Nagapasalamat gid kami kay Mayor Richard Garin para mapatigayon kang mga project sa amon barangay. Sa mga projects nga na-implement rugya sa amon barangay, Mayor, nagapasalamat gid ako. Nagapasalamat gid ako, Mayor, sa ana nga mga proyekto dya sa amon barangay. Ako nagapasalamat gid sa amon pinalangga nga Mayor, Engineer Richard Garin, sa ana nga mga gintugro dya sa barangay. Nagapasalamat gid ako sa mga proyekto nga ginadara rugya sa amon nga barangay. Ako si Rosana Nalang, punong barangay kang Barangay Tig-Amaga. Ako gali si Heli Buon, punong barangay sa Barangay Baybay Sur. Ako si Caro Pitalgo, punong barangay kang Barangay Cabalaonan. Ako gali si punong barangay Baltasar Nagpapabita kang Barangay Tumagbag. Ako si punong barangay Edgar Minto, punong barangay sang Barangay Bariri. Mayor Richard Garin. Mayor Richard Garin. Kay Mayor Richard Garin. Engineer Mayor Richard Garin. Salamat gid. Gapasalamat man ako. Gapasalamat gid ako. Gani ginapasalamatan gid namon sing dako ang amon pinalangga nga mayor. God bless Miagao.